La experiodista está apenada. La reina Leticia vive unos momentos de tensión y angustia que pocas veces le ha tocado vivir. Y es que el hecho de que la princesa Leonor decida comenzar su formación militar al finalizar sus estudios es algo que la tiene apenada y que derivó en fuertes peleas con el rey Felipe. Sucede que, la reina Leticia siempre fue una mujer muy estricta y detallista en todos los aspectos de su vida, sobre todo en el cuidado y la protección de sus hijas. Esto hace que la esposa del rey Felipe haya estado pendiente de la educación, la alimentación, el ejercicio hasta incluso de las salidas de la princesa Leonor durante toda su vida, algo que ya no podrá hacer. Y es que esta situación cambiará circunstancialmente cuando la princesa Leonor sea mayor de edad y finalice sus estudios para recibir la formación militar. Leonor ya no pertenece a su familia, pertenece al Estado. Ya no es su madre la que guía sus pasos, sino el gobierno, declaró Pilar Eyre en su blog de lecturas. Que la princesa Leonor decida comenzar su formación militar una vez finalice sus estudios en la escuela de Gales ha desencadenado fuertes peleas entre el rey Felipe y la experiodista, donde testigos de la Casa Real han asegurado escuchar gritos y portazos entre ambos. Las discusiones parten de la base de que el rey Felipe pretende que la princesa Leonor siga sus pasos y se convierta en capitana generala, por lo que la ha estado incentivando para que se prepare en el ejército de tierra, de aire y de mar, algo que le demandará los próximos 3 años de su vida. La princesa Leonor seguirá los pasos del rey Felipe para convertirse en capitana generala. Claramente, esto es algo que pone de los pelos a la reina Leticia, puesto a que opina todo lo contrario a su marido, lo que ha hecho que se vivan unas semanas de tensión extrema en Zarzuela. Incluso ha llamado la atención el accionar del rey Felipe, puesto a que según explicó Eyre, nunca se le oye, en la privacidad es la reina la que ordena y manda.